والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. Duba Daawudi doya ti suhu, naa doya ti ibada, naa zo su nambɔɣu, naa n-ti ka tari ti kpe goli ŋɔ ni ni bisimilahi naa n-chaŋ ti nya o bahigu ni alhamdulillah. Naa tim ti alaafee ka ti zaŋ lo noli maa, naa ti ti nyɛvili waɣinli. Ti yɛn zaŋ binshɛɣu di ka lo noli maa, di yi beni naa niŋ alibarika niŋ di puuni, di yi kani Duuma Naawuni tahili na, naa chaŋ ti zaŋ halali di n-lo ka zaŋ halali n-larigi. Naa di chaŋ ti zaŋ haram di ka zaŋ haram n-larigi. Duuma Naawuni o tim ti alaafee. Ti mabihi ti daa fa naa bin ka alaafee bi naa tim ba alaafee. Guli ŋɔ di alibarika ŋun kama sa ka alaafee Duuma Naawuni tim o alaafee. Sɔhila ti sa kana n ti zani Duuma Naawuni ni yɛli luɣ shɛli polo. Duuma Naawuni n-yɛli musulinima, mɔmini zaa naŋgban yini mani nyini, Di ti mi ka ti zaŋ chɛfurinima n-lebi ti simnima, ka chɛ ti mabihi bɛn nyɛ musulinima, muɣiminima. Domin tab shɛli a ma o ni nyɛ chɛfuri ŋɔ, alahichi kam a mali li tɔɣisir o, musulinsi yɛli kam a mali li tɔɣisir o, di shɛli ka di a mali li tɔɣisir o, ka i tuhiri i mabihi ŋɔ. Zuŋɔ ti kana ti nya musulinsi tinsi ni bin kpalim su di yaa n-niŋ bɛ ni bɔri shɛli, bɛ nyɛ bɛn paai doya musulinima, bɛ nyɛ bɛn nyɛ chɛfurinima. Bɛ ni zaani zaani ŋɔ ka musulima mali li tumdi tuma, ka Duuma Naawuni mɔŋa la yattakhidhil mu'minin kafirina awliya min dunil mu'minin. Naa mira ka nyini musulimi ka a chaŋ ti kpuɣi chɛfura ŋun bi puhiri jiŋli n-lɛbi a sima ka lɛbi biri a nyaaŋa ka chɛ a ma bi musulimi. Musulimi daalaama nyɛla hali o ma bi yi pa musulimi. To tabisa kam laasa tabisa kam laasa wani nuna ka tiŋ ka chɛ o la tajidi qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa law kana aba'ahum aw abna'ahum. A ku nyɛ ninvuɣu so ŋun bɔri ŋun ti ya maa ni Duuma Naawuni ka o niŋ simli ni ninvuɣu so ŋun nyɛ chɛfura hali di nyɛla o ba bee o tuzo bee o biɛli ka ŋun dee bi ti Naawuni yɛlimaŋli o yɛn gbaala o maŋ ka chɛ o. Zuɣu ka Duuma Naawuni ya ti mi puŋɔ ti biɛhigu m-bala ka ti tuma nyɛla chɛfurinima n-nyɛ ti simnima, amaa mabia mumini ŋuna paɣisim n-lan nyɛ o. Chɛfuri ni bɔri shɛli din ka a yɛn ti o, amaa bee musulimi ka a ti bɔr o, a bi yɛn ti o. To, ka lala maa sababu maa zaa sa mi yɛla ti niŋ musulinima ŋɔ sani. Lɔra ti yuli kpani bɔŋɔ la musulinima ti ka amaana, ti ka adalichi, ti bi paɣi musulinsi ni bɔ shɛli ti bi niŋda. Khiyaana maa yaɣiya, nyaa yihi n yaɣiya, o ku yɛn niŋ alikauli ka yi alikauli maa ni. N yi alikauli ka yi alikauli ni, n niŋ alikauli zuŋɔ biɛɣuni ka sa yi di puuni. Musulimi da musulimi bi niŋdi alikauli ka yiri alikauli ka yiɣisi alikauli maa. Musulimi yɛn ni o niŋ shɛli o niŋdi li mi. Mumin ni niŋ shɛm bala. Zundubo naa yɛla ni a mi ka a zaŋ ŋun pa musulimi n lɛbi a sima awliya ŋun yɛn nyɛ a binshɛɣu kam bɛ mo so waliya a binshɛɣu kam ŋuni n suli ŋuni n nyɛli a shaawara kam ŋuni n nyɛli ni a mini ka a niŋ lala musulinsi mo a lala ka chɛ a ta mu'mina nini mo so ŋun niŋ lala falaysa min Allahi fi shay to nduba Naawuni ni o yi o ni ŋun chɛ o ma bee musulimi ka chɛ a ti zaŋ bin ba musulimi n lebi o simnima nduba Naa ni o yihi o nuu ka chɛ o domi a ka di yɛn niŋ shɛm a ni zaŋ ti daashili n zaŋ wuhi ba A zaŋ ti daashili zaŋ wuhi ba, di ku tooi niŋ ka a mini niriba beni n-yu taba ka ka bi mi tab daashili. Ŋun mi ka a ti be ŋɔ maa ni o baŋla musulinsi ŋɔ maa ni nyɛ shɛli ka ka tuhi ti. A yi nya o ka ni o bɔri musulimi n ʒi ʒiini kpe so beni sokam zaa ha mi o. Tam kam ŋmana ʒe ni ŋun bɔrila musulinsi san kam ni o niŋ musulinsi biɛɣu kam laa ka o ku yɛri ma ka o tuzɔriba ti niŋ musulinsi gɔ so ŋun kpi ŋɔ ni n da ku ni o ku saɣi ka kari o tuzɔriba maa ka o tuzɔriba mi zaɣisi ka ni dina ŋun yɛl o a bara nyɛla kirisiya ka a mi nyɛ kirisiya wula ka a ti yɛn musulim ŋun yɛn ni bɔri adiini shɛli m-bala zuŋɔ daa ti mali bi lahi puhiri taba amaa a yi kana tam shɛli kam ti nya ti mini o ti yi ŋmanila mabi yini di ku tooi niŋ ka a mini o nya sima shee ŋun ni bɔri shɛm maa di niŋ di mi ku tooi niŋ ka a chɛ a musulinsi ka doli o walan tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum a yi bɔra yi na bi shɛli kam laa saha n yɛn ni a mini o beni n na ku taai yɛlimaŋli faashee a ti dolila o daadiini maa a bi yɛn doli o daadiini maa ŋuna a ku nya lala zuɣu maa o karo ka musulinsi maa ni bɛ zoma suuni maa ka n zoma yiri chani luɣ shɛli polo ha n-ti puhiri jiŋli ka kanna asibaasi o ku ʒila zoma zuɣusaa o ti ni chaŋ shɛli polo ka zoma shini wuntaŋ yi puhi na ka o ni ku chɛla shɛli polo ka chaŋ shɛli polo n-ti puhi Di zuɣu di tooi niŋ ni a mi ka a zaŋ chɛfura n-zaŋ lɛbi a mabia n-zaŋ lɛbi a sima ka chɛ a taba a mabihi musulinima. Naawuni ka di la, Wa man yaf'al zalika, yɛtɔɣ shɛli di bo ni a ni vɔsiri a ŋɔ ka mɔɣindi a ŋɔ, ninvuɣ so ŋun zaɣisi ka niŋ li yaa, falaysa min Allahi fi shay'in, to di bo Naawuni nuu yi o ni. Nua n yɛla ka o ni illa an tattaku minhu tukata ka naɣila di niŋmi ka bi lira ni bi niŋ a chuuta ka yɛli ni a yɛn yɛtɔɣa biɛɣu n tabi musulinsi maa tukiya di bela zilli zuɣu di ka suhu ni tukiya di bela zilli zuɣu di ka suhu ni amaa o ku yɛn ʒimi ka o ku tɔɣisi yɛtɔɣa kaman o yurila musulinsi la o mi ka kaman shia a mini shia a ti yɛn maani shi'i n-nyɛ o di niŋ daba ayi a ku yɛtɔɣ shɛli ka o sapɔtiri a mi amaa ka nya o zilli zuɣu di ka o suhu ni zuka numa na n yɛla ni ila an tataku minhu tukat ka nala bi yɛn kuami ka yɛla yɛla yɛtɔɣa biɛɣu n tali musulinsi ka a yɛrila a zilli zuɣu di ka a suhu ni kama bin daa le sɔhibe so ni bi ku o ka yɛ o ni o yɛn zaɣ biɛɣu tabili anabi o tum anabi ka o yɛla ka jɛli ka kuhiri ka yɛra bin ku bo shɛli zaa n bala O kali o ti yɛn paana ka a yɛ sheera illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Annabi ŋun yɛl o, To di yi zani ka bɛ ti lahi gbaag a, nyin yɛli ba, Annabi bɔhi ba, A ni yɛli tab shɛli maa, wula n-di nyɛ a imaani? Ŋun yɛn Annabi alayhi salatu wasalam ni o imaani kuli yaa di ku palimi, ŋun to bɛ yi ti lahi lira, to nyin yɛli din gari lala. Tukiya di ŋuna shɛda yɛn daa yɛlli amaa mi ka a yɛli ka di bela a suhu ni ka di be a tumtumsa puuni di ŋuna haramu n nyɛli amaa tukiya nyɛla o zaŋ yɛtɔɣ shɛli na ka a je ni o ti kpɛ mususu maa ni ka niŋ kaman o ni a niŋ shɛm maa a sapoti o mi la a zilli zuɣu ka di ka a suhu ni tukiya n bala o zaŋ yɛtɔɣ shɛli na di bi niŋ ti musulinsi di bi niŋ ti a daadiini maa amaa ka a jeri a yi bi niŋ lala chuuta ni kana ka a ku saɣi lala zilli zuɣu di mi ka a suhu ni a suhu bi tili yɛlimaŋli din ka booni tukiya amaa pa a saɣi li ka zaŋ tum tuma din ŋuna chɛfuritali n nyɛli o yɛla ka o zaŋ bini ka a saɣi ka zaŋ tum tuma din ŋuna chɛfuritali n nyɛli ka tukiya nyɛli tukiya nyɛla a saɣi a zilli zuɣu di ka a suhu ni di mi ka a kɔbu tɔɣa ni a bi tooi yɛlimaŋli din ŋuna kam a tooi yɛlli di zuɣu a mi shia a yi ʒiri ka a na bi mi o waa tɔsi yɛtɔɣa tɛbi kaman a nini n-nyɛ o o yɛli maa zaasa ka o puuni tuɣindimi kam ka a zaŋ o yɛn saɣim tahi o yɛn yɛm tahi amaa o ka di ni din ka bɔndi tukiya ni faashee ninvuɣ so ŋun yɛn ni tukiya tɔ o laa nini maa ŋuna n Duuma Naawuni o baligili tahi ka a yɛn niŋla a zilli zuɣu. Mi ka a chaɣa di bɛ a suhu ni, a mi ka a chaɣa di bɛ a kɔbitɔɣa ni, a suhu ni ka di yɛn be. Kala ya ni o varisira, wa yuhazirukum la nafsahu, n Duuma Naawuni varisira o maŋmaŋa. Ni o mu a shɛli ŋɔ zaasa ka a bi niŋ katiŋ ka chɛ li, ka chaŋ ti zaŋ li n be di bina n sapɔtiri ba ka a maa niŋ binshɛɣu kam to o varisira o daa o ikaabi ni o sani ka ti zaasa yɛn labina a ni tooi tum shɛli maa bin karili wuha bin zaŋli ti a di nyɛ aliheri nyini tum ni o naan bi yɛn di a zualinsi o ku pili li di bi yɛn zaɣ biɛɣu nyini tum n duba naa ku yɛli zaɣ biɛɣu zuɣu ka pahali abadan duba naa bi deei o dabili zualinsi di so a niŋ shɛm din ka bi yɛn ti a tuun shɛli a ni tum din ka bi yɛn yo a zaɣ viɛlli o bin ti a zaɣ viɛlli zaɣ biɛɣu n nyɛli zaɣ biɛɣu ka bi yɛn zaŋ ti a zuɣu baŋ ma mabia ni tuun shɛli kam a ni tumdi o maa bi sabiri li mi ka kaani li bi sabiri mi ka kaani li zuɣu daa shee bin ti zaŋ alitaafi sɔŋna ka a naama ma li hadha kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha ka litaafi bole bala zaɣ bila o bɛ yɛn chɛli bala zaɣ titali kam o sabi niŋ ma yɛn tum n yɛn tum ka bi sabi di zuɣu an kana ti ʒiya niŋ a ma bi n ŋmari o gbaya ni maa bi sabirili an kana ti ʒiya bo zaɣ viɛlli ti a ma bia maa bi sabirili ka sabira zaɣ viɛlli ka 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 malaka ʒiya n suhuri aduwa tira ka ka maani a yɛla tira a chaŋ ti ŋmari daŋla bi sabirili zuɣu nyɛ ni a tum shɛli yɛn tum duma Naawuni a tuma ka duma na ta so laa litaafi maa la yugadiru sagiratun wala kabiratun illa ahsaha zaɣ bila di bi yɛn bi yɛn chɛli ka bi sabi niŋ bee zaɣ balee zaɣ titali zuɣu a daa ku garita ka a niŋdi so chuuta ka a mali iko din tooi fo bahi ka bi fo bahi ka gari bɛ yɛn sabili mi din daa bi ku chɛli zuɣu a tuma din yɛn tiri a kiyama dali zuɣu kpaŋa man ka mi nyɛ musulimi ka bi naa niŋ binshaɣu di bi yɛn sɔɣi ti ʒiya tab shɛli ŋɔ gba di bi tu ka afa ni daa niŋ wa'azu n yɛli ni kiyama bɛni kiyama ti naa ka zaa di tu ka ti teela taba jiŋa bee dee daŋ tuɣibu domin baŋsim kana ti wuha ni kiyama tuun shɛli kam a ni tum bin yiha shɛba tɔɣisi yɛltɔɣa zuɣu ka yuun pia o ti yɛli o bi tɔɣisi li ka bi dihili ka di yina ka o tɔɣisira ninsal ka dubu naan baligi ti shɛm maa ka ŋun baligi taai maa wula n-nyɛ o so mi chaŋ ti niŋ binshɛɣu ka zo ka bini maa ŋmaag o Ehe ka bɛ yihi o na ka o ʒiya o ka o yɛn ni shɛm. To lala n-nyɛ kpɛma ŋun gari lala. Kpɛma ŋun gari lala. A ni nyɛ ka sa tum shɛm ka bɛ zaŋ niŋ Facebook na n-yihili maa to kpɛma ŋun din gari lala. Ma ninsal ka Duuma Naawuni baŋsi maa to n Duuma Naawuni ŋun din gari lala. O baŋsi ni bɛ ka o zaŋ ti ninsal maa. Naam. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. Annabi Naawuni yɛli Annabi alayhi salatu wassalam ni o yɛli nti In tukhfu ma fi sudurikum, yi zaŋ binshɛɣu kam din be yi suhu ni sɔɣi, aw tubduha, bee yi yihila polo ni, zaɣ yini nyɛla Duuma Naawuni sani, zaɣ yini nyɛla a sɔɣi li a yihili polo ni, zaɣ yini nyɛla Duuma Naawuni sani. M mini a ʒiya ka a ŋmari ʒe naa bɔri ma. M mini a ʒiya ka yɛli ni musulimi n-nyɛ a. M mini a ʒiya ka yɛli ni sunni n-nyɛ a. M mini a ʒiya ka yɛli ni kaza n-nyɛ a. N Duuma Naawuni ŋun mi li gara, a tuntumsa yɛn ni wum ni wuhi li. Ti ni ʒiya tab shɛli ŋɔ, niriba pam gbuna viiya. Ka a nyɛ o di mila musulim maɣili ka ti nyɛla o chani dolila liɣiri. Liɣiri daba ala ka ni yɛn lu. A na shɛli sɔɣi a suɣu ni maa ka gba ʒe ni sunni nyaa maa ka gba ʒe ni musulim maa nyaa. N Duuma Naawuni mi li gara. A yi yili polo ni na, n Duuma Naawuni mi li gara. Zaɣ yini nyɛ n Duuma Naawuni sani. A sɔɣi yi bee a yi yili polo ni na, di nyɛla zaɣ yini n Duuma Naawuni sani. Binshɛɣu bi saɣi n Duuma Naawuni saɣi. N Duuma Naawuni yɛla ni binshɛɣu ka o mi li din be zuɣusaa, di bela tiŋgbani ni, di bela kom ni, zoli ni ka di be, ya ka di be, n Duuma Naawuni mi li gara. N Duuma Naawuni o mi li gara. So binshɛɣu kam a ni niŋda mabia, mi ni bi sabira. A munaafiɣilim shɛli a ni niŋdi la, N sɔhiri niŋdi maa di be polo ni, a shiriku shɛli a ni be duu niŋdi la, ka ti mini a beni ni soli ni, ka a nyɛla mushirik. Mushirik maa nyɛla ŋun mali buɣuballi, ŋun ka bɔri mushirik, a bɔri nyintaa pahi n Duuma Naawuni zuɣu. Shirik, a bɔri nyintaa pahi n Duuma Naawuni zuɣu. Ti mini a ku beni ka a bo m-pahi, a mali lala. Ti mi yɛn tɔɣisi musulisi yɛltɔɣa, nyin yɛn tɔɣisi li nyaŋ sokam zaasa. Di mi na yɛn ni o mi li gara maa sɔɣimi niŋda. O mi li gara. Yɛltɔɣa shɛli beni tam shɛli kam m bi tamdi li. So n daa beni tam shɛli kam yi chani makaranta ni ŋun taɣi ma ʒini niŋ ma wa'azu n-yɛli ni gbubi adiini maa viɛnyɛliŋga. Tiŋ kam a shee afa ŋɔ biɛɣu kam ka naan ku be o nuu maa ni ni n gbubi sunna biɛɣu kam paasita ka so daa yuri afa maa dina shee ka o ti tɔsi ma yɛltɔɣa ka yɛn ŋmaligi kaman yɛn shee o di ku yɛn shee kana kana ka n shee n daa dindali maa man mi lahi nyɛ o a ni niŋ shɛm maa duma naa mili gara o ni viigi a gbuni Naawuni zuɣu a sɔɣi zuŋɔ ni waya o lirila daashili o ni a tum zaɣ biɛɣu zuɣu o lirila daashili bɛ na sa tum dala a gbuni ni vi naam. Binshɛɣu kam din be zuɣusaa n Duuma Naawuni mi li. Binshɛɣu kam be tiŋgbani ni n Duuma Naawuni ŋuni n-su li ŋun nam li. Atat as-samaa wa huka laha an tahuta. Annabi alayhi salatu wasalam ni sagbana palimi zaasa. Niriba shi tuya ka sagbana pali ni domi napɔŋ ŋmɛbu yin kani ka a yɛn ŋmɛ a yɛn no faashee malaka be nimaani rukuyi bee sujada ni. To sagbana maa palimi din pali maa zaasa Duuma Naawuni baŋsim ni binshɛɣu m-bi suɣi malaka nim maa puuni. Lala n-nyɛ tiŋgbani yaaŋa zuɣu tuŋ ŋɔ m-pili sa binnamda n-niŋ alizanima pɔi ka ti yaa nam tinim ninsalinima binshɛɣu bi suɣu ni binshɛɣu din nahi ka dunia ti yiɣisi. Ŋun yɛn kana bahigu ka dunia yiɣisi Duuma Naawuni mi o mi. Nyɛ ni bi mi o Duuma Naawuni pun mi o. Ni binshɛɣu bi suɣu ni o mi binshɛɣu kam zaasa di zuɣu m mabia tum tuma ka mi di yɛn daa sɔɣirimi tumda. Naawuni mini gara. الله أكبر وعنده مفاتيح الغيب الغيب بنشأ سؤال كبون غيب ama mi binshaɣu binshaɣu din bɛ ti nyaangi ŋɔ din bɛ nyaanga n bi mi binshaɣu din bɛ nyaanga gaibi n bala Ninduma Naawuni sani ka di saafanim be, wa indahu mafatihul ghaib. Ninduma Naawuni sani ka di saafanim be. O mi mali wuhiri so alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. O gaibi maa, o mi mali wuhiri so o o bi niŋla ni faashee o ni boli shɛba anabaanim ni. Anabaanim mi zaasa n Duuma Naawuni na bi zaŋ geebu wuhi so n-ti paai Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. So kani n mi binshɛɣu din sɔɣi, din sɔɣi maa shaafi bela n Duuma Naawuni sani. Nyama silimiinsi wo ku ŋmasi ni tiŋ ŋɔ kaza n beni di ti chahi di kani bɛ ku ŋmasi ni kaza n beni di ti chahi di kani ni Iraq ni kaza n beni di kani ni Syria ni kaza n beni di kani ni n Duuma Naawuni mi binshɛɣu din sɔɣi o sani ka shaafi be naam binshɛɣu din be zuɣusaa ni din be kom ni n Duuma Naawuni ŋun mi li albar Din be zuɣusaa, wali bahi ni kom puuni, Naawuni kɔŋko m-mi li. Ka afa nun kana ti yɛla ni binneen shɛŋa bɛn be kom ni bɛn gari binneen shɛŋa bɛn be duli. Binneen shɛŋa bɛn be kom ni bɛn gari binneen shɛŋa bɛn be duli. Duli ti malila wahu kom puuni wahu beni mi ti malila gbuɣi kom puuni gbuɣi beni ti malila ti mali binshɛli kam zaa sa duli di bɛ kom ni ka bi mali shɛli ka ti niŋ kali ti mali zaham bɛ kom ni ka o ni yina n ti doli duli ka gaya nim zaa sa ti ni tooi ŋubo yuuni ka o bi paai pirigili. Di zaa sa Duuma Naawuni o nɛma ni shɛli biɛla shɛli m-bala. So binshɛɣu ni be kom ni ni Duuma Naawuni ni o mi li. Naam. Di ku tooi niŋ ka tia vɔɣu kahi m-pɔhigi luna ka pa Duuma Naawuni pun mila di pɔhigu luma yɛla ni. Malaika so ŋun deeri nyɛvili, o mi nyɛvili naabu. Naawuni yɛli ni zaa nyɛvuli a chaŋ ti deei li, amaa ŋun mi mi nyɛvuli naabu zuɣu tia vɔɣu ku tɔhi luna illa ya'lamuha faashee nima naan mila di tɔhibu maa na tamkita ka di yɛn tɔhigi di tuya ni tɔhigu tamkita ka di yɛn mooi di tuya ni di mooi binshɛɣu kam malila nima naa ni zali tam shɛli kam ka di niŋda ti maa yi paai di bɛ niŋ Bɛ yɛn yaa ni plane luya ka ninsal bi kpɛhi ka ni ʒiri ti dɔɣi kpɛma alizabila chairman plane daa lu ŋun da ŋun da bɛ ŋɔ yuun pishi ni ashɛm na bali maa ka o da dira so nyɛvuli maa bɛ yɛn Naawuni sani ŋuni su binshɛɣu kam so binshɛɣu ku paɣi o lu illa ya'lamuha. Wala habba binwalli ka nyɛla yuŋ bumbɔni ka yɛli ni Duuma Naawuni mi din be luɣ shɛli polo. N Duuma Naawuni mi din be luɣ shɛli polo. Di yɛli luɣ shɛli polo, n Duuma Naawuni mi li. Naam. Ŋɔ maa n-nyɛ li, ŋɔ kuma n-nyɛ li, ni sabi n-nyɛ li, n Duuma Naawuni baŋsim ni n-nyɛ li. Di zaasa be litaafi maa ni, n Duuma Naawuni pun sabimi li sɔŋ. Tuŋ naa shɛli ŋun yɛli alikama uktub, ka o bɔhi o, Maza aktub ya Rabbi? Ŋun yɛli, Uktub makaadiri hatta takuma saa. Sabima, ka o bɔhi n Duuma Naawuni, bɔ ka yɛn sabi? Ŋun yɛli, Sabimi n zaligu hali ka dunia ti yiɣisi. Ni zaa ni zali shɛli zuɣu binshɛɣu n-kali yɛn niŋ a, faashee n Duuma Naawuni pun zali li mi. O pun zali li mi. Kaman bɛ yɛya ni bɛ niŋ a budget, ka na ka a ti ŋmaai a budget maa n-wuhir a ka daa ŋɔ ka di niŋ, ka daa ka lala ka n Duuma Naawuni niŋ. Walilahi masal aala, ka o niŋ binshɛɣu kam zali, n-naai binshɛɣu kam pun zali, ka naai ŋmaai sokam zaa dabisa ti o, ŋ-ŋmaai saha, sokam zaa saha n-zaŋ ti o, saha maa yi bi paai di ku niŋ, ka wuhi a ka da ka di yɛn niŋ. So nyɛ mumin, di tuya ka a mi binshɛɣu kam Duuma Naawuni zali mi ka di mali di saha, saha maa yi bi paai di ku niŋ. A dini ama bee dini yi kana zuŋɔ yaa, to yi ŋɔ yi suhu ma, ka a suhu paligi, ka a suhu Naawuni ti o, ka Naawuni niŋ n-tabbata. Nyin gba din ni kana, ka so bi suhi aduata ka niŋ tabbata, amaa di chɛ ama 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 bee din kana, ka yɛn dii nyɛla di niŋmi halaka di bahimi yoli ka yɛn dini ka daa di gba bahimi yoli to to an bo shɛli ti a ma bia lala ka a bo ti a bo tiri a maŋ maa nyin maŋmaŋ ka a bo tiri maa a yi bo zaɣ viɛlli tiri a ma bia nyin ka a bo tiri a maŋ maa a mi bo zaɣ biɛɣu nyin baŋ ni nyin maŋmaŋ ka a niŋ maa di ŋmanila bolli a zaŋ bolli labi ko ni di yɛn deei labila a sanna naam. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. Naa Nabi alayhi salatu wasalam yɛli ti ti ni sɔɣi binshɛɣu ti suhuri la ka bi yihi li yɛra ka bi yihi li yɛra bee ti yuhi shɛli ti n yɛri la di zaasa nyɛla nubi naa ni mi di shɛli nubi naa nyɛla ni so ŋun mi binshɛɣu kam ni bɛ zuɣusaa tingbani ni nubi naa toori n nyɛ o binshɛɣu kam puuni O ni bo shɛli ka o niŋda so bi bɔhiri o bo ni ka a niŋda so mi ka di ni ti taɣi o ni o mi ka o niŋ so mi ka di yɛn bɔhi o bo ni ka a niŋ ŋuni n-daa bɔhira bo ni ka a niŋ ŋuni n-daa bɔhira amaa so bi bɔhiri o bo ni ka a niŋ so mi ka yɛn taɣi o ŋuni n-daa taɣira ka a ku tooi niŋ amaa nyin taɣi o ŋuna di ku tooi niŋ naam. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Ha o nima Naawuni na ku yɛti o nyɛ nima naa maa ni ti bela yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdarra ti mi dabisili shɛli kanna ninsal zaa sa ni tuhi shɛli ma amilta min khairin alheri mudarra ka bɛ zaŋ sɔŋ a tooni wa ma amilta min su a ni tum zaɣ biɛɣu shɛli la yaa ka bɛ zaŋ sɔŋ a tooni nyini n niŋli nyini a ku tooi ni pa yɛn niŋli di ŋmanila de video ka bi dihili ahlan bi sheikh ka bi dihili shee maraba ni yawma tajidu kullu shay kullu nafsin ma amila min khairin ninsal kam alheri shɛli a niŋ a ni nyɛli kiyama dali man yɛn niŋli man yɛn tumli a ni nyɛli wa ma amila bin zaŋli na tan sɔŋ mudarra bɛ zaŋ tan sɔŋ a tooni wa ma amila min su tum bɛ shɛli a ni tum zaŋgburim kpahi shɛli a ni kpahi la ni no sabi shɛŋa a ni kɔriti la ni bo nyintaa chɛ pahiri n pahi n Duuma Naawuni zuɣu la. Naama bia beri ka a je o, o nya aliheri ka di bera, ka a bɔya ni shɛm n luhi li. Dimbɔŋɔ zaasa muhudɔrira bɛn zaŋ la ka n sɔɣi kiyaama dali. Lala dabisili maa a ti nya ka di yɛn tabili yɛli ka ya o Naawuni zuɣu n Duuma Naawuni yɛli labisi ma na ka n ti taɣi bo n kpuɣi do sima ka chɛ sim so n daa n muŋda bɛ ŋɔ a yɛn pisi mi n-pun nyɛ o di lala ka dabi yɛn dim o nuu yawma ya'udu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya waytani laytani lam attakhidh fulana khalila lakad adallani ani zikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khasula ni lala dabisi maa dali maa ya'udu zalimu ala yadayhi sokam yɛla yi muɣiso o nubili yini ni ka o dimda amaa naba nuhi ayi maa zaa ka o yɛn zaŋ niŋ o nuu ni n dim. Ala yadai o dima yi ko kana ya laitani kayya ira ba da zan de zala zori nda ko na ibn abi mu'ayt nda ko no zori ŋun chaŋ ti bi doli dee anabi ŋun chaŋ ti bi doli n Duuma Naawuni ti maa mi yɛra ya waylata laitani lam attakhidh fulana khalila ka ya yira baŋ dana ku di mi pun naai di lan kani din daa maa ka chɛfiri yɛn bɔri ni n Duuma Naawuni ni o ni labisi ti na ti na ti Naawuni yɛn maali wula ka n Duuma Naawuni yɛli n Duuma Naawuni yɛli naam. N Duuma Naawuni ni ʒiri n-nyɛ li bɛ labisi o na o na pun niŋ tuun shɛli o yɛn tum li mi bɛ gbaai nayiɣi buri o ni o ku lahi pahi ka bɛ zaŋ o ti kpari ni o ku lahi pahi bɛ yi o la naai shɛli ka biɛɣu o yɛn chaŋmi ti zu to lala n-nyɛ li bɛ yi ku zaŋ duma naa yi ku ti o nyɛvili koli la maa o yɛn tuma din gari lala Ibn Hatal o daa yila yila turi Anabi alayhi salatu wasalam ka bɛ ti gbaai o Badari tɔbu ni n-yɛn ku o ka o yɛli Anabi alayhi salatu wasalam ni Anabi chɛ o Naawuni zuɣu o ku lahi tooi ni o ka so Maka ka bɛ mali paɣaba ni bihi so bɛ ku o paɣaba ni bihi maa bɛn bahi yoli so o ku lahi tooi yili yini mi daa nyɛ o ka o yini yila n turi Anabi alayhi salatu wasalam di saha ka Anabi yɛli ni ti bi chɛl o ka bi chɛ o o ni kuna wulo ka yaa niŋ o lahi yila yila maa turi Anabi alayhi salatu wasalam di zuɣu yomul fatih Makka Daha shɛli bɛ ni yooi Maka ka Anabi alayhi salatu wasalam yɛli, Man aglaka baaba duunahu fahuwa amin wa man dahala bayta abi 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 Abu Sufyan fahuwa amin wa man dahala bayt fahuwa amin. Ninvuɣ so ŋun kpɛr o maŋa niŋ duu ka bi yina ni o ti tuhi, to nyɛla o tirigiya so ku niŋ o yɛtɔɣ shɛli. Abu Sufyan mi n-daa nyɛ Maka naa di saha, ka Anabi ba piri Abbas ka o yɛl o, Abu Sufyan o nyɛla ninvuɣ so ŋun bɔri yuli, ŋun bɔri ni bɛ yɛn ni ŋuna zuɣu o tim o binshɛɣu o ni zaŋ nya yuli. Anabi ŋun yɛli ni n yɛli man dahala bɛti Abu Sufyan fa huwa amin ŋun kpe o yiŋa to o tirigiya so bɛ ni o yɛtɔɣ shɛli ŋun mi kpe Kaaba puuni fa huwa amin amaa Ibn Hatal o daa gbubila Kaaba maa binyɛrigu ka domin anabi shɛli na uqtuluhu ka bɛ ni Ibn Hatal mutaaliq bi asari Kaaba ŋun uqtuluhu domin o niŋ alikauli ni o ku lahi to anabi alayhi salatu wasalam ka anabi zaŋ o ba kola ka ti turo anabi yɛli ni la yuldagu mu'min min juhri marratayn ni mu'min zaasa buŋ bi sihiro voyini ni buyi a tinkpambihi ni ku n gbiri voya a gbi voli zaŋ a tim ka binshaɣu dim a yɛn sa zaŋ a nuu tim a ku lahi zaŋ tim di zuɣu muɣimini buŋ duɣuro dimdi o voli yini buyi ka lala o konko ka bi ku kaaba gbunni domin o lahi niŋ alikauli ka anabi chɛ o ka o lahi yiɣisi alikauli maa n lahi turi anabi anabi alayhi salatu wasalam ŋun yɛn ni bi kum o uktuluhu ka bi daa ku o nimaani ŋun nyɛ bin daa ku so dee kaaba Bɔzuɣu o daa tuda di zuɣu bɛ yɛn o labisibu ŋɔ na bɛ ku labisi la bɛ la yɛn tumla lala dunia nabila ka o niŋ a niŋ alikauli ni o ku lahi tu o ka adam chɛ o ka o turi o di zuɣu duuma daa bɛ ku yɛn ni duuma daa labisi mana yaa walaw rudu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakazibun bɛ yi labisi ba na bɛ lahi niŋ yɛltɔɣa shɛli bɛ ni niŋ maa ʒirinim n-nyɛ ba. Di ku yɛn kpala ʒi de dayaɣa n ku buri ko yɛn kula pala zaya ba so bee Naawuni ka bɛ zaŋ o bahi din tooi niŋ dama ko la ka ti su zuŋ di bɛ daa dɔsi nti. Naawuni ti ka tari. Naam. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. Ne ti teeba yawma tajidu kullu nafsin ma amila min khairin a ni tum shɛli zaɣ viɛlli maa muhdurra bɛ zaŋ ti sɔŋ ka a nyɛli ka a lara n lara dee bɛ ni ku niŋdi exam shɛli naai ŋɔ bɛ ni ku daa shɛli pumpɔŋɔ ŋɔ ka ti be makaranta ni ka bɛ ku laɣim na ni bɛ yɛn deela bɛ yɛn leela bɛ results ka so ka ti sani na ti ʒiya Ka afa Yusuf bɔhi ni bɔhiri ŋun yɛn o di o yɛn lihi resource. To di saha ka o chaŋ ti lihi o resource ŋɔ maa, o bi lan labina. O ni labina o taɣila nini. O taɣila nini. Ŋun lee karima ŋun karim. A ni tum shɛli ni ka bɛ yɛn ti o bi paasi. O ni tooi o ni nini tooi lihi a ti nya ka so so mali o gbaŋ tiri so o paasimi. A ti ka so ya so ya lihi gbaŋ o tima to o paɣasimi ŋun bi ti yɛn o gbaŋ da bi yina to yɛn maŋ ni o bi paɣasi to lahi nyɛ kiyama a nyɛ ka so ʒiya ka o zuɣu shɛya o tuma tuun viɛla ka nima naan yɛda bɛ di puuni ŋun bɛ zuɣu ti fitira o kpɛla nima naan taali ni n kpɛ o ni zaŋ tabi taali ni Ka niŋ ka ka mili ka chɛ o daanabi di ku tooi niŋ ka o ni bɔri shɛli yɛn niŋ. O yɛn yoola chɛm n-yiri labina n-naan chɛ ŋɔ maa ka niŋdi mɔŋɔ. O mi yi labina o bee chɛ o ni lan niŋ shɛtɔɣa so ŋun o shɛtɔɣa maa ni dol o, o ni lan niŋ. M ma bɛ niŋla tuuba ka niŋ a suhu kasi ni a mabihi, ka niŋ a suhu kasi ni ninkura, ka niŋ a suhu kasi ni a ba ni a ma, ka niŋ a suhu kasi ni a toonnima, ka yihi pukparim. Hal a mini a mini a mini a kpee yi be ka nima na ti tuui zaashee, to yi bi ka yɛli ni man mini zaɣa n-daa be bee man daa gar o. La! Ti bo suma di bɛn duba Naawuni sani, di ka so sani. Zaŋmi o jilima zaŋ ti o. Zaŋmi o jilima zaŋ ti o. Ka mi ni duba Naawuni tira din pa shɛli ka gba din be nyaaŋa. Amaa di yi naai o daa beni ka zabiri o yuli ka bo ni o lu, o lahi o lu nyin gba ni lu. Dama a voori o maa so gba be nyaaŋa n-voora, amaa a yi tabiri o so gba be nyaaŋa n-tabira. A yi tabiri o, so n-daa yɛli a maa pa litaafi ni n-nyɛ li, ti daa kuli ʒimi n-diri fiila ka o ti yɛli ni bɛ shɛli ni chaɣ ti gbansabila ti yɛla ka neei maa ni niriba naa daa zaŋla dee pila n-zaŋ zali ni ti duma. Gbansabili ka ti doo kpe vuhiribu luhi na. Ŋunbɔŋɔ ka ti doo kpe vuhiribu luhi amaa silimiinsi maa bɛ ka bɛ tabirila taba n-tabi taba n-du nti paai zuɣusaa ka ti yɛn tarigi dubu. Lala yɛ ti gbansabili halli o je ni o nya ka o kpee chaŋ tooni nahin shɛli ka yi mi n-tooi li o yi tooni maa yaa ku nya li Naawuni tooi o yi di a bee nya li Naawuni hali sokam yi nya a bee nya to Naawuni bee daa dini n-nyɛ li. Naawuni mi bi taɣi shɛli a bee nya la muɣti lima lima manat. Nima daa ni taɣi shɛli a bee nya li. O mi taɣi shɛli so ku tooi mɔŋ a. Di zuɣu a ni tum tuun shɛli kam mabia zaɣ biɛɣu la yaa din yina zaɣ viɛlli la din yina a yi nyɛli kiyaama nyini n tum nima naa bi di a zualinsi. Zaɣ yini yini mi nyɛ zaɣ biɛɣu anabi alayhi salatu wasalam ni ni man galaba ahaduhu asharatuhu fakad halak man galaba ahaduhu asharatuhu fakad galaba fakad hasira ninvuɣu so ŋun zaɣ yini yini gari o pia to ni halaka a yi tum taali zaɣ yini ka bɛ yɛn saba A ti tuun viɛlli bɛ zaa bɛn pia. Di yi viɛla ka bɛ sabi a pisopɔin, di yi viɛla ka bɛ sabi a kɔbisiyopɔin, a nia yi viɛli yaɣi. Amaa a ku tum aliheri pia ka bɛ yɛn ti a, a tum zaɣ biɛɣu zaɣ yini ka bɛ yɛn ti a. Ni ninvuɣu so ŋun zaɣ yini yini ti gari o piipia, to ni halaka. Ninvuɣu so ŋun zaɣ yini yini ti gari o piipia, to la ni halaka. O la ka a chaɣ zaɣ yini ti gari piipia. Bɛ a yi ni ti n kpe taaya ni n zu nyaaŋa n ŋma ʒiri n niŋ kaza, dimbɔŋɔ zaa bi sabirimi. N Duuma Naawuni yɛra, O yuhazirukum la nafsa. O bi lan bɔri zunubi maa paag o. O di bɔri ni di woligi o n-niŋ katiŋ ka chɛ o. O yɔli ka di be kaman kpɛri Kumasi ka o be kaman kpɛri, di ku tooi niŋ lala. Man yi daa tum bee so n-daa tum ti a? Ni o di bɔra ni di niŋ o zunubi maa di niŋ katiŋ ka chɛ o ka bi lahi mir o. La la la, di ku niŋ. Nyini n-tum li. A bini, di pun bela a nyiŋgoli ni gba ka nyin maŋmaŋ karim li. Bɛ ni ku sɔɣi di nahi shɛli ka bɔhi yɛtɔɣa maa naai binshɛɣu kam zaa, bɛ yɛn sabimi zaŋ n-yɛl a nyiŋgoli. Nyin maŋmaŋ ti yɛn karim li, pa so yɛn karim li, shee mi kali ka a yɛn di pa nyin daa niŋ, nyin daa niŋ a bini. Di zuɣu soli o bɔri o di yuya ni o niŋ o tuumbiɛri katiŋ ka chɛ o, di mi ku lahi tooi niŋ. Ka Duuma daa yɛli ni o vɔsira, ni o gbaabu, o vɔsira ni o daazaaba, o daazaaba tuli pam, o mi gbaabu kpɛm pam, o yuhaziriku la nafsa. Ka wallahu kana la kara o nyɛ nambo daa maa o ku niŋ binshɛɣu kam laasabu o ti maa binshɛɣu o yɛn niŋ n maai ti suhu n ba naa niŋ binshɛɣu kam laasabu o nyɛla ni so ŋun yɛn deega a yi bɔri yi mali binshɛɣu kam laasabu o nyɛla ni so ŋun yɛn deega ka naan yɛli ni ŋun dumo Naawuni yaa ra'ufun bi ibad nambo naa n nyɛ o ni o daba di tuun kam a yi tum Ka ti bo naa tuun chɛma di bi viɛla ka labina noba daa yɛn deegi a bɛ. Kisa shɛli kana soguriba dama bɛ daa yirimi kamani tɔbbihi la n-ti taɣiri dee kɔhigɔriba n-fari ba binshɛɣu kam. Di zuɣu kɔhigɔriba gba daa yɛn gba bɛ hayirila tɔbbihi. Ka bɛ ti kanna bɛ ti wum kɔhigɔr shɛba, ka bɛ mali shili ni bɛ tuhi ba soli n-fa bɛ kana ka yuŋ ti sabi ŋɔ tiŋkpan shɛli. Lala tiŋ maa yi shɛba bɛ ni daa kpe maa, ka gbarigu beni, ninkurigu ka bɛ tib o tib je, ka bɛ yɛli o nima ni o chɛla ni fisabilillahi tuhi tɔbu tuhiri bɛ nɛma. Ka bɛ chani ka yuŋ sabi ka bɛ yɛn gbihi biɛɣu ni, ka bɛ sani ka bɛ niŋ ba saantali ka ti o kom tima ka bɛ su. Bɛ ni su kom ŋɔ maa, ka kom maa guui bela ŋmani maa ni, bɛ bi kpaai bahi. Bɛ yi yiɣisi ka paɣa maa mini o yidana maa yɛn ni bɛ zaŋ kom maa su dee bɛ gbarigu ŋɔ maa ni doo niriba maa fisabilillahi ti tɔbu tuhiri o m-bala. Din pa shɛli ka fisabilillahi maa daa di barika ka zo maa yiɣisi. Ka bɛ zaŋ su o bɛ ni chana bɛ bi lahi paai n-nya kɔhigɔro maa bɛ taɣi so shɛli ka bɛ labi kunna nti tuhi lala gbarigu ŋɔ soli ka o chana ka di niŋ ba lahizibu ka nya gbaŋ ni ii ka bɛ lahi yiɣisa. To di saha yɛla bɛ bɔhi o ba ka o yɛli bɛ ni nya Filistia tɔbu tuhiri maa bɛ ni sa su kom maa ka guui bela la ka bɛ kpaai ba din ka bɛ lahi su o ka o yiɣisi maa. Ka o ŋmaligi yɛli niriba maa, Ŋun Naawuni mi na yɛm tooni na, wai yi wumya? Ka bɛ saɣi, Wai zuŋɔ niŋ tuuba ka chɛ zubu. Zuŋɔ niŋ tuuba ka chɛ zubu. Domin ka yɛli niriba maa, Wai pa fisabilillahi tɔ tuhiri nyɛ ti, nayiɣisi nyɛ ti. Ka niŋ tuuba dindali maa, n kana ti zaŋ ti lɛbi afa titali. Zuɣu nyin gba ni tuntun shɛli di ka numa naa yɛli o la raufun bil ibad nambo naa n-nyɛ o ni o daba a yi tuntun shɛli ka ti baŋ ni tuntun shɛli ŋɔ maa di bi niŋ ka labina numa naa yɛn deegi a mi so a ku ni piwoi naa woi ka ka ti bɔhiri ni bi wuhim o ŋɔ afa. ka o chaŋ ti bɔhi o. Bɛ ni yɛn wuhi o ŋɔ, bɛ wuhi o la ŋun jɛmda, jɛmjɛmdi n-nyɛ o, n-kuli nyɛla musulimi ka o jɛmda, o bi karim. Ka o chaŋ ti yɛli ni o yɛn niŋla tuuba, di nyɛ dini ni o kuli yi pihiwɔ yinka, kɔbɔ yinka, pihiwɔ ni awɔi, ni ka yi niŋ tuuba ŋun a bo Naawuni yoli, ka yɛn ku ŋɔ ka bo Naawuni chɛ a taali, ŋun zaŋ o pahi. Ka o ku o pahi ka bɛ niŋ kɔbiga, ka lan bɔhira ka bɛ ti wuhi afa, bɛ wuhi o sɔŋ ŋun nyɛla afa, di zuɣu mi ka a zaŋdi afanima niŋ ma o ku puhira jiŋli n-zaŋ niŋ yim. Afa din pahi maa, ŋun mi o dila wahala yuŋ o bi gbihira, o vihirimi, o dila wahala karim, ka mi Naawuni ni bɔ shɛli, ka mi Naawuni ni je shɛli. Di saha o ni chaŋ ti bɔhi ŋumbɔŋɔ ŋɔ, ŋun yɛn wa, ka ŋun lee be soli ni m-be din tooi taɣi a mini Duuma Naawuni ka o ku chɛ a taali? Ka a dini ka a yɛn tum ka guuna Duuma Naawuni sani ka o ku chɛ a? Tɔ amaa ni yɛn yɛli shɛm nyɛla tiŋgbɔŋ maa yim di ni n-chaŋ tiŋ kaza bɛn jɛm Naawuni be di puuni nti jɛm a Duuma Naawuni, amaa kpɛŋɔ maa ninvuɣ biɛri beni, a yi be di ni ku chaŋ. Ka o niŋ tuuba n-chaŋ o na bi paai tiŋ maa ni ka kpi soli ni, ka azaaba malaikanim yɛn ni bi di li, ka rahama malaikanim yɛn ni bi di li. N di bi lahi nyɛ niŋbu naa maa, ka o chaŋ malaika lɛbi ninsala ala sifatil insani, ninsal sifa puuni, wula ka bɛ o zahimiya o ni chani ti shee maa, o yi miri ti shee o ni chani maa, to tiŋ maa ni niriba m-bala. O mi na bi miri ka na bela kpɛma, to bɛ ni ba ka bɛ zahim. Riwaaya shɛli kana ni ka Duuma Naawuni jaɣa tiŋgbani maa ka di vooi n-guri ka o ni chɛ shɛli ka o miri li ka Duuma Naawuni deegi o n-deegi o alizanda malaka ka bɛ deegi o n-zo o nambɔɣu. Di zuɣu Duuma Naawuni yɛla, A ni tum tuun bɛ shɛli kam zaa, a sabihi shɛli a ni zaŋ pila, a zaŋ ŋuri n-kpahi shɛli a ni kpala. Sara jɛmsi shiri shɛŋa a ni mali la, a niŋ tuuba ka kana domin a yɛn deegi a mi. Amaa bia be tooni ka a je ni o be tooni ka niŋdi o zamba, la ilaha illallah. Ya nas, boli Musa. Naawuni zuɣu o yini maa, a ku tooi yi maa ni. O yini maa, niriba tuhili yi maa. Afa Salisu, Afa Salisu bia n-daa nyɛ o. Amaa afa Salisu ni kpi, afa yini maa ti yɛli ti wari to, yi yɛ Salisu kum ŋɔ, niriba tuhili n-kpi maa. Afa Salisu ni kpi, bɛ yaŋ bi so bi lan kani Kur'aani, bi so bi lan kana makaranta ni. Kaaba bi beni, o ni o yili maa ni maa, o vuhiri maa, ŋuni yɛn zani ni maa ni? Naa ni tooi binshɛɣu, o bi taai, o ni taai shɛli o gba bi tooi. O ni tooi shɛli maa, o bi taai li. Din chaŋ bɛ niŋdi sharika company a di nyɛla di vɔra liɣiri na a di nyɛla di vɔra zamaatu na a di nyɛla di niŋ kaza ka yi laɣim ka di tum di zuɣu o dini maa a ku tooi deei li ka bɔni ka je o nyini maŋmaŋ ka a je maa noba naa ne ti suhu a na ti ka tari Naam. Lala aya ŋɔ n duuma daa zaŋmi zaŋ dahin ti ti nim ban yɛn ti bɔri n duuma Naawuni la ka n duuma Naawuni zaŋ lala aya ŋɔ maa n zaŋ dahin ti ni o nyɛ ti shee bɔri n duuma Naawuni yaa nyini n daadabi yaa nyini n tumo Yɛlima, In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yi ŋmai ʒi ni bɔri n Duuma Naawuni, ka yuri n Duuma Naawuni, fattabi'uni, yin doli mali Annabi, sallallahu alaihi wasallam, ni di tahi binshɛɣu na, ni yɛ shɛli ni niŋma ka yi niŋ, ni mɔŋ ya shɛli ka yi mɔŋ, yi chɛ li. Yi doli ma, to yi yɛn Duuma Naawuni yurili. Kul in kuntum tuhibbuna Allah, yi nyɛ ninvuɣ shɛba bɛn yɛn ni yi bɔrila n Duuma Naawuni yaa, Fattabi'uni, doli mani Annabi alayhi salatu wasalam ni binshɛɣu kam ni tahi na, doli li. Ka ti ni maa lan doli Annabi, ti ban ku ʒiya ŋɔ. Naa gba mi nyɛ so ni sunni ka kuli ku niŋ ka ŋun kpi ŋɔ wuhi o ni boli kuli maa shɛm ka o yi ni ʒiya tuzuɣu ka ka di ka yiɣisi li ka na mini bɔsa ka yɛli soli nim nyɛba n bɛ naya niŋ amiliya kɔbiga ka yɛ ni bi yɛli ba to mam mi bi mi n ʒimi ka so ti ka tiŋa ka ka bɛ niŋ amiliya ka bi chaŋ ma yɛn ka lahabali ka yɛ ti chaŋ man ti yɛn chaŋ bi pun daa binshɛɣu kam ka n ka a n bɛ niŋ amiliya ŋɔ a o ti niŋ amiliya hawuya ti ni ya ti ni ku doli puuni jiŋli amaa yi mo shɛba ti ku tooi chɛli o ti di mini ni kabara ka kana maa wulu na waa ka niŋ ka lan labi lu o ti yɛn wala waa ka mi naa kara n kariti ka ti yɛn nabiri yiri ka a wum ni sunni yi bɔra n anabi ni wuhiya shɛm maa ni ka yɛn niŋ ni ka yɛn niŋ ni sa kaza o wuhiya kaza din ka a zaŋ tum tuma ka wuhiya sunni sunni pala anabi duba na ayuri mi pala nolini tuma nyɛli ni biɛhigu ni din nyɛ duba na ayuri duba naawuni ayuri anabi pa nolini pa yɛtɔɣa nyɛli tuma nyɛli ni dolibu Din ka aya ma na adoli ni anabi amaa paɣa ni yuri anabi ka anabi yɛn na zani ju ka na ku zani ka anabi na tum tuma ka na ku tum ka nduma na yɛn chɛ ka ka na ku chɛ di zuɣu abina din bɔŋɔ maa bi zaŋ ti an daham tim ni mu'min nima ti ba yɛn ti bɔri nduma naawuni ka nduma naa yɛra in yɛ yi bɔra man naawuni yɛn ma maaliya kul in kuntum tuhibuna Allah isi yuri man naawuni yɛn ma la fattabi'uni to yin dole mini annabi ni taa bi shɛli kam na ni yɛli ni duba naa yɛn di niŋ shɛli la yɛli niŋ yɛli ni yɛli ni duba naawuni yɛn di chɛ shɛli la chɛli yɛli to di saha maa nyɛ yi bɔri duba naawuni yi doli la maa yaa naawuni ni yuya a yun duba naawuni o gba yuri a mi di zuɣu ka yɛli noli ni man nyɛla sunni Ma nyɛla kaza ŋun chiri nyɛma ka yi ŋmɛ di muchi ni tuhibu ni di ba daa dɔsi nambɔɣu naa ni ti ka tari naa di ti ibaada afa naa churi taali naa zuŋɔ nambɔɣu bin daa sɔŋɔ ka adiini maa chaŋ maa zaasa di ba Naawuni o chɛli bi taali Paɣaba ni dabba n duba Naawuni o zomba ni m-bɔŋɔ ka ti daa suri aduwa ti kpam maa pirigili bi ka alaafee naa ti ba alaafee afa sayidu naa ti ba alaafee duba naa ti ba alaafee wula ŋɔ daa alibarika naa chaŋ gɔŋɔ ti yɛn chaŋ ka alaafee maa kana ti ma bihi zaa sa bin ka alaafee doctor afa abdulrazak afa muhtar bi zaa ka alaafee an ti ma alaafee Ti mi ti puuni ti ka alaafee, amaa ti ku yirimina ti lɛbi loorinima bɛ a nya ka ti kpe workshop maa ka bɛ ti lihi lihi ka ti a yi di bɛ a yi ne ŋɔ ne va ti chɛ ka yi maa na di yaa ndobo na wa tum alaafee ka ti ti tɛha suma ni taba ka ti ti tɛha suma ni taba ti mali yɛtɔɣa kootu ni naan ti tu nasara naan ti tu nasara naan ti tu nasara n duba Naawuni ambariya bi di so zualinsi ambariya zama zaasa bi laɣim ba taba yɛlimaŋli zuɣu bi so bi diri zualinsi ambariya kpɛma wala yi ti yɛli ni bin ŋɔ mali n suli yi mi chaŋ ti yɛ pɔ shɛli ka bi yɛn afa shɛli ka ti yɛn ni ambariya n suli dira shɛli la Sɔhila bee dala n bala da eh bi daa kama ana mini o eh to dala n bala dala ni ku ka shɛba ti kana yiŋa ni wula ni bi kala sanaa ti mama sanaa kamani sanaa n dini ni ti di nyɛla daŋ ka bi mali ti mali nyɛ daŋ ka o tɔɣisi. Mɛ ka a yɛ dina ka daŋ ti yɛn zuwa mɛ dan taba ka ta ka bi yɛn zuwa maa mɛ ya i yi tɔri shɛli ni ŋɔ yaa kɔsa mɛ di nyaŋ yaa n ku tooi malli yi mi chaŋ afa shoori sani yaa afa shoori yɛn mali a mi tam ti bini n yɛli pa ti ti bi mi bɔri so bini a mari yɛn su yi mi ka chɛ ti bini o yɛn yaa shɛm bala a mali ŋuna ka o na n ka yɛtɔ shɛli ni yɛn yɛla kama nyɛ a mari yɛn kpɛma di zuɣu a ni bɔ shɛli a di ku niŋ ka yihi de risiti maa gba zaŋ ti o a ni ti karim ka o mi ŋun ka maa na yɛl o to mi ka a karili ka na sɔŋ a kɔŋko zaŋ kari ka na lahi yi mali niŋ minti ka n tiba maa na ka a kari ka na tiba ka gba karim n nya mariya ni shiri di zɔlinsi maa bee bini di zɔlinsi maa mɛ yaa chaɣa fa so o yɛla mi yaa ti ni bi di su zɔlinsi ti bini ka ti bɔra ini ka yɛn ti fati ka ti yɛri yiɣisimi ka yɛli ku yiɣisi ka ti ma bi bɛ kpɛŋɔ ŋɔ n sɔŋdi ba naan dolsim ba naan dolsim ba bi mi zaɣisi dolsi yaa ni o naan zaŋ binyɛra n ʒili ba bi zaɣisi bi dolsi to zaŋ ni o naan zaŋ binyɛra n ʒili ba bi kala yɛla ka kpɛ niriba yɛla ni ni o tima bi zuɣu ni yɛlli bi kala yɛla Ka zaŋ niŋ ya niŋ duma la tuma bi zuɣu ni yɛlli ka o ti yɛtɔɣa bɛni a ti ti nasaara di zuɣu ti lahi suri aduwa afa so ya tuma alaafee zamaatu maa ni a laɣim ti hala zaɣ yindi ni a laɣim ti alizanda puuni duma Naawuni ŋun ka maa zaa sɔŋ binshɛɣu kam duma Naawuni sɔŋ mu ka ti na ku teeriya goli ŋɔ ni nyɛla kachaɣu goli kachaɣu goli n nyɛli ayuɣuba goli n bala A chaŋ a yuɣiba tali ni ka ti niŋ vinnyaɣili, ka a taba niŋ nimmɔhi. Yi ti yɛn kuna, bɛ yɛn ʒirimi ka nyin doli ba. Di zuɣu mi ka a chaɣ a goli ŋɔ mali ti naai, ka a bi yɛ binshɛɣu sɔŋ a banki buku ni, ka a bi yɛ zaɣ viɛlli sɔŋ a banki buku ni. Yi si yɛn lahi sɔŋ n-nyɛ dee jiŋa maa dina bɔri malibu, dina bi naai. Sɔŋmiya ka di maai. A mali shɛli mi ka a ʒɛm. A lahi ti ka ŋɔ ti di nabigi di zuɣu mi ka a niŋ shim a niŋ shim a ti diba a nuu biɛɣuni kiyama di zuɣu Duuma Naawuni o dolisi ti Duuma Naawuni ti ti alaafee Naawuni ti ka tari Sheikh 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 Odo. Odo. Eh? To. Duba o de ti bada da do nan bo. Afa mani kura ma za ha na ke bitali. Duba da so kam bukata na mali to. رمضان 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 يا